organ. Habis hujan caknyo semalam. Atau tadi pagi? Maraton, guys. Buka bantal. Kayak masih ada bunyi. Jauh kalu. Yalah, sebelah kiri. Deres caknyo di sini. Dikit lagi sampai, guys, ini SD. Mamang gorengan lah. Stay be. Pak, ih, sebelah sana. Halo. Wah, banyaknya. Beli ayam ceker dulu. Lah ada belum? Ada belum ceker? Ayam ceker. Iya, iya. Kok, kok beda? Berapo be, Pik? Di apo? Kayak ibu-ibu. Ini nak beli beras. Belilah kain. Udah dapet. Nyetok sayur. Tapi yakinlah masih jajan ini. Karena agak panas cuaca. Ayam geprek dak dulu deh. Sudah beli perlengkapan logistik. Duh. Nanti pasti masih dedek. Rusak lah telepon semalam. Di siapa kunci tadi? Semangat, Besti. Assalamualaikum. Mana sikok tadi? Nanti kita unboxing. Tak beli tepungnya lagi. Tak beli tepung. Aku beli daun bawang. Ini ada tomat.